Salom, nande bapa turang ras senina, japa pe kam ringan i bas paksa enda. Berngi enda kita melanjutken kebaktin Pekan Doa Wari si Peenemken. Sope denga sioge Kata Dibata, mari sipersiapken dirinta ras pusuhta guna ngaloken Kata Dibata. Pas kita. Tuhan Yesus, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda, Tuhan, ikataken kami bujur man baNdu, erkiteken iberekenNdu denga kesempaten man kami ngikuti pekan doa si peenemken enda. Tuhan, ngerana Kam ku bas pusuh kami, gelah banci, Tuhan, kataNdu e ipatuken kami i bas kegeluhen kami. Jadi ciken kegeluhen kami, la saja ibegiken kami, tapi banci min kataNdu enda ipraktekken kami i bas kegeluhen kami. Ngeranalah Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhan, bahan khotbahta i bas wari enda ibuat i bas 2 Kronika ayat 1 seh 12, iogeken kami. Salomo ertoto mindo kepentaren. Salomo anak Daud enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel, dingen Tuhan Dibatana masu-masu ia. Ibahanna maka tuhu-tuhu mbelin kal kuasa Salomo. Iperentahken Raja Salomo kerina kepala pegawai pasukan seribu ras seratus, kerina pegawai pemerentah, kerina kepala keluarga, dingen kerina rakyat, gelah lawes radu ku ingan pertoton i Gibeon. Lawes ia kerina ku jah, sebab i jah kap ingan Kemah Perjumpan ras Tuhan. Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, erbahan kemah e i bages taneh si mesawa. Tapi peti perpadanen enggo isimpan i Jerusalem, i bas kemah si enggo ipajekken Daud, sanga peti perpadanen e ibaba Kiriat Jearim. Batar-batar tembaga si ibahan Besalel, anak Uri kempu Hur pe i Gibeon, inganna i lebe-lebe Kemah Perjumpan Tuhan. Raja Salomo ras kerina bangsa e ersembah man Tuhan i jah. I lebe-lebe kemah e ersembah raja man Tuhan alu mpersembahken persembahen i babo batar-batar tembaga e. Igelehna 1000 asuh-asuhen, jenari itutungna kerina i babo batar-batar e. I bas berngi e icidahken Dibata bana man Salomo nina, "Kai atendu Kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenNdu keleng ateNdu man bangku, man bapangku Daud, janah genduari enggo iberekenNdu aku nggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, sehken dage padanNdu si enggo ibahanNdu man bapangku. Enggo ibahanNdu aku jadi raja nandangi bangsa si nterem bali ras Abraham. Maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia. Adi la bage, kutera aku ngasup ngerajai bangsaNdu si mbelin enda." Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihenndu e, labo ipindondu erta kebayaken, kemulian, ntah kematen musuh-musuhndu, bage pe labo ipindondu maka kam cawir metua, tapi ipindondu e me kepentaren ras pemeteh, gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsaKu, i ja kam enggo Kubahan jadi raja. E maka genduari Kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh, janah tambahna Kubereken man bandu tole erta ras kebayaken dingen kemulian lebih asangken kerina raja si enggo leben ntah pe pudin asang kam jadi raja." Seh i jenda. Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhan, temata i bas wari enda e me kap ertoto mindo kepentaren. Lit dua kalak si erdahin nabah kayu, sada megegeh ras sekalak nari pentar. Duana kalak enda ndai punya keistimewaan. Tiap wari kalak enda ndai lawes ku kerangen guna nabah kayu. Kenca sada minggu dekahna, lawes Terus ka ia duana ngenen kayu si enggo itabahna e. Janah idah penabah kayu si megegeh kayu si pentar, minter ia merawa. "Aku sudah memberikan tenagaku dengan sekuat tenaga untuk menebang kayu. Aku telah semangat, tapi mengapa hasilmu lebih banyak daripada hasilku?" nina. Reh ka nina penebang kayu si pentar, "Aku mengasah kampakku dengan tajam, karena aku tahu bahwa dengan kampak yang tajam, aku dapat menebang kayu dengan baik." Nande bapa turang ras ngaloi penabah kayu si megegeh ndai, "Aku setiap hari menebang kayu, tidak pernah mengasah kampakku. Aku tidak tahu bahwa dengan mengasah kampak, maka akan lebih menghasilkan." Bage nina ngaloi si penabah kayu si pentar. Ternyata nande bapa turang ras senina kekelengen, labo banci gegeh si utamaken, tapi kepeken si perlu si utamaken emkap kepentaren bagi penabah kayu si pentar. Iberekenna man dirina kesempaten istirahat, berpikir ia untuk mengasah kampakna, tapi si megegeh ndai tenagana saja ngenca keri, latih iakapna, tapi hasilnya tidak sekali. Bage me nande bapa senina dingen turang, perlu kal kepeken kita ertoto man Dibata mindo kepentaren. Umpamana, uga kin kepentaren e, umpamana kena. Lit nakan i bas meja makan, uga ninta mansa nakan i bas meja makan e. Tentu timbul nalar, timbul kepentaren i bas pikirenta. Sicuci lebe tanta maka sipan nakan e. Ntah pe berpikir kita, sibuat sendok sipan nakan e. Labo langsung si dahup alu babahta ku bas meja e, tapi sipergunaken nalarta guna cuci tangan, muat nakan e ras sitamaken ku babahta. Endam kepentaren, endam kepentaren. Janah kepentaren e rehna i bas ise nari iakapna? Tentu saja kepentaren e rehna i bas Dibata. Maka marilah kita tetap ertoto man Tuhan mindo kepentaren i bas kegeluhen. Sebab adi siandalken gegehta, siandalken hartata, siandalken rupa mejile, e kerina banci masap, la lit artina. Tapi adi siandalken kepentaren si reh i bas Dibata nari, mungkin kehidupan kita akan lebih baik. Nande bapa ras senina kekelengen Tuhan, kai si ituriken kami i bas perleben ndai bali kal ras Raja Salomo. I ja ituriken i bas ogenta ndai, Raja Salomo mindo kepentaren man Dibata. Bapa nande turang ras senina, hal yang menarik iakap kami i bas pekan doa enda. Salomo ras pasukan 1000, pasukan 100, bage pe rakyat ras keluargana, ibabana kerina ersembah man Tuhan, sope denga ia erdahin. Dan kai hasilna si idah? Kerina mehuli. Ibabana kerina, iperentahkenna kerina kepala pegawai, kerina kepala keluarga, rakyat gelah lawes ku Rumah Pertoton i Gibeon guna ersembah. Seh kenca i jah pe, ibahanna ka sada batar-batar guna ingan ersembah. La ka ia lupa pe, 1000 asuh-asuhen igeleh itutung i batar-batar e. Nande bapa turang ras senina, merim iakap Tuhan persembahen. Ngena ate Tuhan persembahen, seh maka icidahken Dibata man bana. Ras ikatakenna, "Salomo, kai kin atendu Kubereken man bandu? Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud. Janah genduari enggo iberendu aku nggantiken ia seh maka aku jadi raja. Iberekenndu rakyat si nterem, teremna bagi abu taneh. Uga nge ningku merentah kerina rakyat si nterem e, adi la kin lit i bas aku kepentaren?" E maka nina man Tuhan, "Berekenlah man bangku kepentaren gelah banci kupimpin rakyatNdu, gelah banci kupimpin bangsaNdu." Reh nina Tuhan ngaloisa, "Enggo payo kai si ipindondu e. La ipindondu kepayaken, la ipindondu erta-erta, la ipindondu makana ibunuh musuh-musuhndu, tapi ipindondu kepentaren ras kebijaksanaan, ntah pe ipindondu kepentaren ras pemeteh guna memimpin bangsa. E maka, Kubereken man bandu kai si ipindondu e, lebih asa si e Kutambahken man bandu kebayaken, Kutambahken man bandu erta kemuliaan." Nande bapa turang ras senina kekelengen. Enda uluh pertoton Raja Salomo si nembah man Tuhan alu tutus. Kadangkala kita manusia, ketika kita berdoa dengan sungguh-sungguh, ketika kita ertoto man Dibata alu ukur bulat, kai si ibereken Tuhan man banta. Kadang kita tidak merasa atau la sigejap maka situhuna kai si ipindo kita e akan lebih diberikan oleh Tuhan kepada kita. Maka, senina dingen turang, nande bapa, marilah, marilah kita bagi Raja Salomo enda, alu meteruk ukur mindo kepentaren ras kebijaksanaan. Apai ka i bas paksa si gundari enda, kai nina pemerentahta man banta? Di rumah saja. Apakah kita di rumah saja diam? La. Tapi enda me waktuna man banta kerina, nande bapa, senina dingen turang. Gua ningku ya, menunjukkan talentata masing-masing. Adi beluh kita erdakan, banci sibuka internet, sipelajari masakan-masakan yang baru. Adi beluh kita si nuan-nuan, mulai gundari bas Covid-16 enda, lanai kita lit kesibukenta, kita belajar menanam. Keri pagi Covid enda, enggo erbuah cinanta, enggo ergalangna serenta, enggo banci sipake nggule. Ntah pe kam anak-anak kami, anak-anak KAKR, adi lit talentandu memelihara hewan-hewan, misalna kelinci, banci ipeliharandu. Jadi kita tidak merasa bosan walaupun di rumah. Sipake ras sipindo kepentaren man Dibata guna ngelawan Covid enda. Walaupun diam di rumah, tapi kita harus berbuat. Ntah pe bas paksa enda, kam, orang tua kami, nande kekelengen kami, si anakndu kitik denga. Enda me kesempatan kam jadi guru nandangi anak-anakndu. Ngajari ia berhitung, ngajari ia membaca, ngajari ia firman Tuhan. Inilah waktu yang dekat dengan keluarga. Walaupun Covid-16 e memberikan kesengsaraan, tetapi juga membawa hikmat. Sekali nari ning kami man banta kerina, nande bapa turang ras senina, pindolah kepentaren man Tuhan. Gelah banci i bas kepentaren e sieteh ngelakoken sapai si mehuli, sapai si la ngena ate Tuhan. Enda me kata Dibata si banci isehken kami man bandu. Selamat mengikuti pekan doa si terakhir i bas wari si pemagi. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan enggo nengkehken kami kataNdu. Ajari kami, Tuhan, gelah ngasup kami rusur ertoto nandangi Kam mindo kepentaren bagi Salomo. La iandalken kami gegeh kami, la iandalken kami kebeluhen kami, Tuhan, sebab adi bage bene kami. Tetapi Raja Salomo, ketika ia mindo kepentaren ras hikmat man baNdu, Tuhan, ngasup ia ngerajai bangsaNdu. Bagem Tuhan, Kam dage si tetap nemani kami i bas kegeluhen kami, gelahna malem ate kami ras Kam. Enda me pertoton kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin.